Minabang sampun matunggilan pawilangané saking keluargi purusa lan pradana sampun majanten tunggil, awinan wénten pamargi sakadi asapuniki, titiang nénten tipanjang atur malih, titiang ngaturang suksmaning suksma antuk kaledangan ring Ratu Aji taler keluargi saking griya kauh puniki sampun ledang puniki micinin pamargi mangda prasida antar pamargin pawiwahan puniki titiang ponakan I Komang Indra taler I Ayu puniki. Inggian kadi asapunika, mugi dumadak ring patemon sakadi mangkin puniki, napi sané sampun dados tetujon sinareng sami, taler sang mempelai puniki nunggilang raga ring sajeroning pawiwahan puniki, mugi manggih rahayu rahajeng makalatura, panjang yusa tur prasida bénjangan ngawetuang purusa sané suputra. Indian ring galah puniki titiang ten akéh pacang aturang atur, makadaning titiang kajudi saking dané jero désa ngangganin misah-sah pamargi yadnya puniki. Pada hari ini, Rabu tanggal 11 bulan 9 2019, titiang puniki atas nama Klian Bendésa Désa Pakraman Dharma Jati Tukad Mungga, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, dengan ini menyatakan hubungan I Komang Indra Triputra Dananjaya dengan Ida Ayu Ngurah Arika Putri titiang nyatakan sah secara adat lan agama. Nggih.